orang yang anak makrifat itu ada di bagian bang. Juren itu ada di bagian bang, kita. Nang dilalui makamnya, nang dilalui itu 10 macam dulu nang dilalui. Bila ini nang 10 macam ini kada kawan dilaluinya kada kawan makrifat sama Tuhan. Maka bila orang tuh ada makrifat sama Tuhan hidup di dalam dunia, bila ia mati, walaupun orang tuh masuk surga, tetap kada kau melihat lawan Tuhan kena. Tetap kena kada kau bertamu lawan Tuhan. Jadi bila orang itu hendak berdapat lawan Tuhan kena di surga, melihat lawan Tuhan, itu syaratnya di dalam dunia makrifat, makanya ada Tuhan. Nah, lalu orang yang anak makrifat itu orang ada bermacam-macam makamnya yang dilaluinya 10 macam. Kada kau langsung makrifat, kada melalui tingkat-tingkatannya tuh lah, macam-macamnya dulu jalannya itu tuh. Nang 10 macam itu diantara yang pertama itu makam taubat. Nah, ini pertama nih. Bila orang itu kada mau beramal istighfar, bila orang itu kada mau hari-hari bertobat sama Tuhan, kada kawa di dalam hati makrifat sama Tuhan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala musannifur rahimahullah wa nafa'ana bihi wa ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dan terbagi jazam itu 4 bahagian. Sebagaimana di bawah ini dinakal. Arti dinakal itu disalin atau ditulis dari ibarat kitab Payajizi adanya. Nah, ini ada ambilannya di dalam kitab lain, lalu ditulis oleh pengarang kitab di sini. Nah, pembagian tentang masalah jazam. Arti jazam itu minggu semalam yaitu etikat yang putus, artinya keyakinan yang kuat. Nah, jadi masalah keyakinan ini ada 4 bahagian. Masalah keyakinan ada 4. Pertama, jazam muwafaqah pada hak dengan dalil. Nah, jadi yang pertama jazam muwafaqah. Artinya jazam muwafaqah itu yakin sesuai pula keyakinannya, artinya pas pada hak, artinya pada kebenaran dengan dalil. Seseorang ini inya yakin bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu ada, contohnya. Nah, lalu pulang inya ini sesuai pada kebenarannya. Inya sudah percaya bahwasanya Allah Ta'ala itu ada, lalu pulang inya ada mempunyai dalil, buktinya.
Nah ini nih, kita percaya bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ada, yakin sudah. Nah lalu ada isi dalil. Nah itu ngarannya, maka inilah yang dikata makrifat. Yakin bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu melihat, ada isi dalilnya, kita hafal dalilnya. Nah ya itu sudah. Kita yakin bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu satu, ada dua, ada tiga, yakin itu satu, ada isi dalilnya. Contohnya dalilnya qul huwallahu ahad. Nah iya itu sudah, makrifat itu sudah. Nah nih, orang yang anak makrifat itu ada di bagian bang, juret itu ada di bagian bang, gitu. Nang dilalui makamnya, nang dilalui itu 10 macam dulu nang dilalui. Bila ini nang 10 macam ini kadang kawan dilaluinya kadang kalau makrifat sama Tuhan. Maka bila orang tuh ada makrifat sama Tuhan hidup di dalam dunia, bila ia mati, walaupun orang tuh masuk surga, tetap pada kau melihat lawan Tuhan kena. Tetap kena ada kau bertamu lawan Tuhan. Jadi bila orang itu hendak berdapat lawan Tuhan kena di surga, melihat lawan Tuhan, itu syaratnya di dalam dunia makrifat, makanya ada Tuhan. Iyalah, itu juga. Nah lalu orang yang anak makrifat itu orang ada bermacam-macam makamnya yang dilaluinya 10 macam. Kadang kau langsung makrifat, kamu kadang melalui tingkat-tingkatannya tuh lah, macam-macamnya dulu jalannya gitu tuh. Nang 10 macam itu diantara yang pertama itu makam taubat. Nah ini pertama nih. Bila orang itu kada mau beramalan istighfar, bila orang itu kada mau hari-hari bertobat sama Tuhan, kada kawa di dalam hati makrifat pada Tuhan. Sedangkan pokoknya hari-hari maksiat harus digawi. Kada pacangan orang itu bisa makrifat anu Tuhan nang sampurna makrifatul kamil, amun inya di dalam dirinya masih rigat atau masih kotor, kada kau sampurna makrifatnya. Makanya disuruh makam taubat itu harus ada, hari-hari baca istighfar, itu pembersihnya. Nah bila inya hati sudah bersih, mau tuh Tuhan memberi sifat makrifat itu tuh. Nah sebelum makam itu tuh semua. Makanya bila orang tuh sudah menjalani jalan makrifat kepada Allah, amaliyahnya ada tak tinggal istighfar gitu tuh. Ada tak tinggal, pasti ada amaliyahnya istighfar. Nang kedua pulang orang tuh bila ia hendak makrifat, nang dilaluinya dahulu, nang pertama tadi yaitu makam istighfar, nang kedua yaitu makam warok. Warok lain warak. Ayo kali bang gampang. Tapi kalau bersifat warak, memelihara nih. Makanan dipelihara, minuman dipelihara, pakaian dipelihara, pokoknya napa nang dipakai itu dipelihara, napa nang masuk ke dalam parut itu dipelihara. Artinya napa nang dipakai, pakaian itu nah hasilnya duitnya ditang di mana menukar pakaian. Makanan itu nang masuk ke dalam parut tuh hasil duitnya di mana datangnya, berusaha apa? Hati-hati orang sifat warak itu kan. Ini hantu berhemat kalau dia ngapa atau dia hantu terus. Berpada waktu makrifat sama Tuhan, syaratnya harus menjalani makam warak dahulu pulang. Mana kedua? Nang ketiga pulang bila orang tuh anak makrifat sama Tuhan itu harus menjalani sifat apa?
makam zuhud pulang. Ayo orang zuhud. Bahajat aja Bang di dunia dia. Makan mau aja makan, tapi makan seadanya ampun orang. Sekadar manambali kanyangnya laparnya parut. Berusaha aja orang. Tapi seadanya. Nah ini kalau diturut pada makam sudah tuh orang tertinggi. Juga orang mengajar aja kawin makam zuhud. Bah. Kalau ewit pacaran dibilakannya oleh bibinian. Nah ini nih. Nah, makam taubat, makam wara, makam zuhud. Nah, berbagai. Dan keempat pulang bila orang tuh hendak makrifat an Allah itu harus menjalani makam sabar pulang. Tapi kalau sabar, makanya pun para wali-wali itu sudah tak kumpulan beritaan mulai sifat makam taubat sampai nak 10 macam itu pun sudah tak kumpul beritaan. Makanya pun para wali-wali itu makrifat beritaan sudah. Sabar nilapah di dewi. Apalagi dia pemaham sakumpul tuh yang sabar benar. Dipukui ulang. Waktu sekolah ada yang hiri anu sidin dipukuli orang sidin babang hijau-hijau belakang biru. Ayo bulik ke rumah ada pada kita kada mengadu. Imbang memacul bejo sekalinya apa melihat kuitan tak belakang bidar dengan mana. Nah, ayo. Lalu kan esok harinya membeles kada. Sabar aja sih dia. Nah. Ini tanah sifat sabar ini. Namun sifat zuhud nyaman aja masih. Sifat wara nyaman aja masih. Sifat taubat nyaman aja masih itu tak. Tapi kalau sudah sifat sabar, makam sabar nih, nah ini tak tinggi ini nih. Oh kita nih, kawan jualan ini nih. Nah, kalimat bila orang itu hendak makrifat kepada Allah itu harus menjalani makam fakir. Wah, juga makam fakir itu tak. Dan keenam pulang bila orang itu hendak makrifat kepada Allah, orang itu harus menjalani makam syukur. Nah, syukur harus orang gering syukur juga, sehat badan syukur juga, ada bisi bisul diburit sedikit syukur juga. Ada bebisul umpamanya di barak mata syukur juga sedikit pulangan. Ada beduit syukur juga. Rabah bakada dan tasalihu tangan syukur juga penurang ini tetap. Penurang ada kita pak. Jangankan rabah bakada dan tasifak tunggul aja tuh. Ambil kapan mandel sudah. Nabes tunggulnya mahir ini mencancang saluang habis pada kelihatan lagi kan dia tunggulnya kalau disakti tunggulnya itu tak ayo. Dan ketujuh pulang orang itu bilainya hendak makrifat kepada Allah orang itu harus menjalani makam khauf lah. Sifat takut anu siapa? Anu Allah. Nang orang sifat khauf ini, sifat takut ini pasti orang ini napa nang diperintah oleh Allah pasti dijauhinya itu kan. Ayo. Makanya pun para wali-wali ini ada masalah selain daripada Allah ada takutan. Ala inna awliya Allah la khawfun
alaihim walahum yahzanun. Kada ada merasa takutan, kada ada di dalam hati rasa duka cita. Waktu pun para wali-wali, ada kita kada ada duit sudah orang pusang, sedih, wah duka cita kita tak. Buat para wali-wali disariki orang menyampaikan kada takutan, dijaga orang bulikannya kada takutan tuh buat para wali. Ada kita berpikir tuh macam dijaga orang bulik berpikir menyampaikan ini tetap. Wah ini nih. Nang kedelapan yaitu bila orang hendak makrifat kepada Allah itu nang dilaluinya harus makam raja pulang. Raja itu mengharap anu siapa? Anu Allah. Jangan mengharap anu makhluk. Nah ini nih, anu Allah aja. Meminta anu Allah, jangan meminta ke anu makhluk. Nang kesembilan kurang bila kurang tuh hendak makrifat kepada Allah itu nang dilalui makamnya tuh makam tawakal pulang. Makanya orang ini bilanya makrifat kuat tawakalnya. Ayo berbunga aja. Bila sudah ditanamnya itu sudah habis sudah ditanam. Tawakal lagi laginya. Kalau bisa perutan lagi, lihat akan aja. Besar mati juga. Ini kalau nyuri rumput tinggal kan ada di benihnya. Takutan tawakal itu kan ada di ikhtiarnya. Makrifatnya masih tanggung kayak apa? Apa jangan tanggung makrifatnya? Nang ke-10 apabila orang tuh hendak makrifat di dalam dirinya ini harus melalui makam ridha. Napa nang diputuskan oleh Allah Ta'ala ridha? Ayo. Nang 10 macam ini nih. Bila orang hendak makrifat kepada Allah harus dijalaninya. Kada bakalan bisa makrifat kepada Allah amun inya kada menjalani nang 10 macam ini dulu. Bukan sekadar menjalani tetapi inya manggawi atau mengamalkan nang 10 macam ini dulu. Itu jar siapa? Itu perkataan Habib Abdullah Al-Hadad. Ayo. Kawalah kita dengan sejenis kayak ini. Alih pamrih. Nah jadi yang pertama tadi yaitu jazam muwafaqah pada hak dengan dalil. Maka inilah yang dikata makrifat. Yang kedua jazam muwafaqah pada hak tetapi tiada dengan dalil. Maka inilah yang dikata taqlid sahih. Orang ini yakin aja bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala umpamanya ada, yakin aja ini. Nah lalu orang sesuai aja lawan apa orang yang bujur aja juga. Tapi inya ini kada ada bisi dalil. Ada yang pertama tadi inya ada bisi dalil. Percaya bahwasanya Allah Ta'ala melihat, yakin sampai ke hati-hati. Nah lalu inya pulang ada bisi dalilnya nih, dalilnya belarnya. Ada buyang lagi nih tetap. Nah yang kedua ini orang ini percaya bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala umpamanya sifatnya satu, zatnya satu, af'alnya satu. Pokoknya Allah Ta'ala satu. Mulai darinya sifatnya akalnya satu keretaan. Nah lalu inya ini kada ada bisi dalil. Ya orang mana dalilnya bahwasanya Allah Ta'ala bersifat wahid, bersifat satu, mana dalilnya? Nah ini nih kada ada bisi dalil. Tapi percaya aja. Tapi kada ada bisi dalil. Ada hafalkahnya, kada tahu kah dalilnya? Pokoknya ada orang jawab. Maka inilah yang dikata taqlid sahih. Termasuk nama aja ini bagus saja masih ini nih. Masih diterima oleh Tuhan aja sifat keyakinannya tentang masalah ketauhidan. Tapi nah ini dikata
taklid sahih, masih aja taklidnya tuh bagus saja, diterima aja ini. Yang ketiga, jazam tiada muwafaqah pada hak dengan dalil. Nah, ini umpamanya orang ini yakin, tapi pulang yakinnya ini ada sesuai dengan ajaran buat ahli sunnah wal jamaah. Amun masalah ketuhanan luar biasa, yakinnya luar biasa, tapi tiada muwafaqah, tiada sesuai, ada pas lawan ajaran ahli sunnah wal jamaah. Padahal ini ada juga isi dalil, tapi kada pas ajarannya. Oh, ini dalilnya, tapi bertentangan dengan ahli sunnah wal jamaah. Kada resok dengan ahli pun kita nih. Maka inilah yang dikata jahil murakab. Nah, ini jahil murakab nih. Nah, jadi bila orang tentang masalah makrifat di dalam hatinya yakin, lalu ada sesuai lawan gawian ahli sunnah wal jamaah, ada sesuai kemakrifatannya dengan ahli sunnah wal jamaah, walaupun orang itu ada bisi dalil, maka disebut di dalam kitab sini jahil murakab namanya. Ayo. Nah, tiga. Yang keempat, yang terakhir yaitu jazam tiada muwafaqah. Nah, ini parah lagi, pulang daripada jazam tiada muwafaqah. Ada yang keempat tadi jazam tiada muwafaqah, sama juga. Yang keempat adalah keempat jazam tiada muwafaqah, artinya orang ini yakin, lalu kada sesuai pulang pada hak atau pada kebenaran. Masalah ketuhanan yakin iya, tapi kada sesuai, tapi kada pas, dan tiada dengan dalil. Nah, sudah salah ada dalilnya pulang. Ada yang tadi salah, tapi ada dalilnya. Tapi dalilnya kan sesuai dengan ahli sunnah wal jamaah. Nah, ini. Maka inilah yang dikata taklid batil. Nah, batil ini batil itu kada diterima, kada sah taklidnya gitu. Nah, ini masalah keyakinan. Jadi sifat keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala itu ada empat. Yang pertama tadi yaitu yakin sesuai pada kebenaran dengan dalil. Artinya orang ini di dalam hatinya yakin bahwasanya Allah Subhanahu wa taala umpamanya sifatnya satu, zatnya satu, afalnya satu, sesuai pas lawan ajaran ahli sunnah wal jamaah. Nah, lalu ini ada ulang isi dalil. Nah, maka inilah yang dikata makrifat bujur. Ini yang pertama bujur. Yang kedua pulang jazam muwafaqah, artinya yakin sesuai aja pada hak, artinya sesuai bujur. Nah, tetapi tiada dengan dalil, ada dalilnya, ada isi dalil toh. Nah, maka inilah yang dikata taklid sahih. Nah, ini taklid saja juga, tapi taklidnya ini masih aja bujur, dibujurakan ini. Masih aja atau dibujurakan. Nah, ketiga jazam tiada muwafaqah, artinya ini tidak di dalam hati, yakin aja, tetapi kada pas atau kada sesuai lawan kebenarannya. Nah, lalu pulang ini ada bisi dalil, ada dia bisi dalil, tapi salah, ada pas. Nah, maka inilah dikata jahil murakab. Yang keempat jazam tiada muwafaqah. Nah, orang ini yakin, nah tapi keyakinannya ini kada sesuai, artinya kada pas juga pada kebenarannya. Nah, lalu pulang ini kada ada isi dalil. Ada yang ketiga tadi ada isi dalilnya, ada yang keempat kada ada isi dalilnya. Nah, ini dinamakan pulang
dikata orang taklid batil. Nah ini lihat, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada diri kita masing-masing sifat daripada makam 10 macam. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yaitu makrifat kepada Allah, makrifatul kamil, dan mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dosa kita diampuni, dosa ibu bapak kita, dosa anak-anak kita, dosa laki-laki kita, dosa bini-bini kita, dosa orang yang sayang kepada kita, dan dosa guru-guru kita. Mudah-mudahan kita di sini tak kumpul, di akhirat dikumpulkan oleh Allah beserta Rasulullah, beserta para wali-wali dan orang-orang soleh. Harapan kita terakhir, berkah kita membaca Thariqat Samaniyah dan belajar tentang masalah makrifat atau tentang masalah tauhid. Mudah-mudahan di akhir hayat kita mudah mengucap kalimat la ilaha illallah, mati dalam keadaan beriman bi ghairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Amin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al wasilahi wa balagh wa taqabbal fadlana qara'na Thariqat Samaniyah wa ma'amilna min 'ilmi ila khairin bi fadlika wa judika wa karamika wa ihsanika fi hadzal majlisil mubarak hadiyatan wasilatan wa rahmatan hasilatan wa barakatan syamilatan wa sadaqatan mutaqabbalatan muqaddimu dzalik wa nudihi rabbati sayyidina rasulillah sayyidil syafatil usma'in wa sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa sayyidil anbiya wal mursalin sallallahu wa sallamu alaihi wa alihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi wa qarrabati wa tabi'in wa tabi'i tabi'in wa tabi'ihim min al-awliya wal ulama wasyuhada wassalihin khususan اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم من حفرة النيران ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم